Impika sha Lubemba. Ndeishibishako abekala calo bonse tulemulalika kwamba pa 10 ukwisashinta pa 12 August uno mwaka. Mwe babemba bonse mukwate icilumba tulemufwaya kung'wena mufwile mwaisa pantu mulailishanya ati balacefya inshiku nomba twambile pa 10 11 na 12 ishi nshiku shitatu ubu bwa pa 10 kusefya inshiku mwine lubemba aishilepo kuno pa 10 August 2013 kanshi uno mwaka namukwata sana ishuko lilya mwilishanya ukutila tusefye inshiku ishinono awe uno mwaka wena natulunde inshiku kanshi mwalasefya fye icakuti ukufika kulya mukese pa 9 10 tulemufwaya muli kula kwine 11 paka pa 12 ekusalangana nine washanga impika sha lubemba kalandila wa bashamfumu no lubemba bonse natotela.